C'hoant 'm eus da c'hourvez. Trugarez da vezañ deuet ken niverus. Neuze dibamet hon eus ober un nozvezh plijus e brezhoneg diwar-benn ar seks e brezhoneg hag ar darempredoù etre paotr ha plac'h. Aozet o veze gant al lise hag an ti-kêr Karaez. Setu neuze kroget e vo da sellout filmoù berr kentuch hag da'm soñj e vo farsus. War-lerc'h e vo sellet ar film hag a zo anvet Korf ha korf, lec'h eo bet graet gant Goulwena an Henaff. Ha war-lerc'h e vo un tabut bihan gant Ninok, ha trugarez da Ninok da vezañ deuet. Noz vat an holl. Hiziv an devezhiad sinema penn-da-benn. Ar film a zo bet kinniget ha korf-ha-korf e vo un diviz gant Ninok. Ha goude neuze, anaout a reoc'h Soazig Danielou a zo amañ. Setu, krogomp. Komprenet 'm eus neuze ne oa ket dre zigouez ma oa blev aze. An deir tro-dro d'ar bleunienn eo, al leton tro-dro d'an ti. Rankout a raer karout ar blev a-benn karout ar forzh. N'hall ket an den dibab al lodenn a fell dezhañ. Hag ouzhpenn-se, morse n'en deus ma gwaz paouezet da douzañ ha da yagazev. C'hwi a vo war rummad tud ha marteze an aotrou da garout e meur a yezh. Aze e oa unan deus ar goulennoù 'ba festival ar film warlene. E pet yezh 'teus bet tro d'ober ha gant pet den e pet yezh? D'am soñj a ran e c'hallan embann e zo bet muioc'h a vrezhonegerien ar pezh a zo memestra d'am soñj ur sapre skor. Bon, arabat lârat da Evan Fer, n'eus ket displeget dezhi e oa ne gaven, enfin, evit adlenn traoù zo e brezhoneg e alies an dud varrekañ war ar yezh a zo paotred c'hoazh, met bon, tamm-ha-tamm e vez kavet avat. Bon, setu adlennet eo bet gant paotred a-raok bezañ embannet. War a glevan eo fentusoc'h e brezhoneg evit na e galleg, met an desenn ez eus a zo fentus. Setu spi 'm eus emañ e-giz-se. Evidon-me e rankont d'un den bennak, enfin, o rummad muioc'h c'hoazh evit ma hini, ijinañ ar gerioù hon eus ezhomm dionte. Enfin, o chom o tiazezañ war ar yezh evel-just, met o sellet eus penaos e vez frammet e yezhoù all ha tapout ar gerioù ha sevel unan all. Pa vez da lârat un dra e kavout ur mod d'en ober. Met kavet 'vez barzh geriadurioù pa gomzen deus ma c'hoar bremaik e gwirionez barzh alc'hwez bras ar baradoz bihan e kavit koulz lâret pep tra, se oa deuet d'an Bibl skolajidi Kemper warlene. Da lâret eo au fait tu zo dec'h ha kas anezhañ da levraoueg. D'am soñj emañ tu bennak e Karaez. E ar pezh a zo diaes n'eo ket n'eo ket lakaet evel ur geriadur. Neuze ret eo kaout amzer da glask e-barzh, ne vez ket kavet ar pezh vez n'eus ket tu da vont da glask e-barzh ur geriadur. Ret eo kemer amzer da lenn. Setu em eus lakaet ma c'hoar d'ober an labour-se. War da zouar, e-kreiz da c'hloar, dindan da loar. Lezomp ar gouloù bev. C'hoant 'm eus da welout.